Gêm syml ydy pêl droed yn y bôn. Does dim angen llawer mwy na pêl, cae a chwaraewyr mwyn cynnal gêm. Ond dros y misoedd dwytha, mae pethau wedi newid rhywfaint. Ac nad ydy wedi bod yn bosib i chwaraewyr pêl droed ar lawr gwlad o dati gilydd yn ddiweddar i gicio pêl, mae yna dal gystadlu mawr wedi bod rhwng y disgyblion yma yn Ysgol Gwaun Gynfi. Oedden ni'n awyddus i wneud rhywbeth i'r ysgol gyfan, rhywbeth fysa'n uno pawb yn ystod y cyfnod anodd yma. Felly, nathon ni feddwl fysa'n ni'n gwneud gêm bêl-droed rhithiol, gyda'r bwriad o wneud un gêm, ond nath o fideo dyfu dipyn dros yr wythnosau diwetha. Ond ie, ni'n gobeithio fydde rhywbeth cyffroes i'r plant. Bechod da, dathwad da hefyd. Dwi'n licio defnyddio'r gair, ond mae yna rhyw elfen o ddwyn tu ôl y syniad hefyd yn does? Ie, mae rai fi roi Clodin chwar, mae'n dysgu'n ysgol Pencau yn Gaerdydd, a'i syniad hi oedd o'i ddechrau. Nath hi wneud efo blwyddyn 12 yn ei dosbarth hi, a oedd o'n fideo lyflu, a ni'n meddwl fysa rhywbeth arbennig i'r plant gallu cael ei edrych yn ôl yn ystod y cyfnod yma. O, hyderus fi'n poeni am planhigion mam yn yr ardd. Hyd yn oed, os nad ydyn nhw yn y fideo eu hunain, gobeithio fod yn rhywbeth bydd pawb yn mwynhau, a bod nhw'n gallu gweld eu ffrindiau mewn ffordd bach gwahanol i'r arfer. A ia, Iwan Roberts yma cyn... Da ni wedi cael dipyn o enwogion o Gymru. Gafon ni Iwan Roberts cyn chwaraewr, gafon ni Malcolm Allen o Dylan Ebeneser, mae'n rhaid bod yn sylwebu ac yn wych chwarae teg. Nicky John di helpu allan. Da ni wedi cael Mr Picton, oedd o'n un da ac yn ddoniol. Da ni cael Sian Roberts o Morocco, bod o'n leol, mae o chydig o filltirodd i ffwrdd ydy Morocco. Oedden nhw'n gret, gathon ni Nick Parry, oedd o'n un arall. A chwarae teg mae'r ymateb wedi bod yn wych. Ciciwch nhw, bratwch nhw! Nath y plant i'r fideos chydig o wythnosau nôl, a mae fi a Sarah dyn ni fod yn brysur gen nhw nôl ac ymlaen i gilydd, ychwanegu sain, yr golygu. O, sbia hwnna am ddathliad! Oedden ni'n gwylio goals amazing ysgol ni. Oedd o'n very cool gweld pobl yn sgorio, especially yn fi. Ffrindiau fi yna i gyd, ac bob un yn dda, celebrations especially. O, yn y gornel! Ys i gweld Megan. Dwi hoffi gweld Megan ar tele a ffrindiau eraill fi. Dwi wedi gweld goliau anhygoel heddiw ac oedd commentator gorau fi yna Malcolm Allen. Cystadleuol dros ben. Dwi'n mor falch bod yr ysgol wedi trefnu hyn a'r gyfnod sydd wedi bod mor anodd i blant sydd wedi cael gweld ei gilydd. Mae hwn yn ffordd ffantastig o ddod â nhw at ei gilydd yn rhithiol a cael dipyn o hwyl hefyd. Mae'n syniad mor arloesol a dwi'n gobeithio wneith nhw gario ymlaen neu pethau fel hyn. A mae'r plant wedi bod yma heddiw yma a finna'n gwylio'r ffilm a gweld pobl enwog hefyd yn cefnogi nhw a rhoi deiniolen ag Ysgol Gwaun Gynfi ar y map. Gol Gynfi. Mae yna un person enwog iawn sydd wedi bod yma yn Ysgol Gwaun Gynfi dros y blynyddoedd. Wel, cyn ddisgybl i'r ysgol, mae chwarae teg o Malcolm Allen wedi bod digon caredig i roed i amser yn ogystal â sawl un o cyfarfod arall. Felly pwy o wir felly fod yna Malcolm Allen y dyfodol yn y fideo yma. Am golio na fyd, ac am ddathliad, faint o hapus dio.